dahme ko, ih ko. Pwe mie pwelpen ieias wet, iei kupwuramwail, me papah, oh kin seri kaien pil kak iang kehlail. Kalahngan en kupwur. Men kak ehu 19. Ire ehu. Sohte seli peikasal mai. Kitail ketin ipwidi mai. Praise God. Iei ieias kitail. Kalahngan en. Kalahngan en koarusie nan atail patohwan mwail ketin kupwure. Pwehki kahrepen ei patohda iei met, peren me tungoal. Mehnda ma I patohda, patohda. Kaping me tungoal iei kahrepen ei mwadang patohda. Ansou me irail wiewia sapwellimarail, arail tungoal peren I patohda. Pwehki uwen peren de kaping me tungoal. Oh pil ehu, ni ansou me ohlahng akan kasakasalehda uwen sounpar me irail sapwellimaniki, ih me I men reh. I pil men kasalehda uwen sounpar me I tungoalenki, ih me I kapingki mehlel. Rahnwet, kohsang ia soangen ketiwon men ngehi en pil momour. Sounpar 72 rahn. Kalahngan en Kauno mehlel. Ih me I tungoalenki, I men kakahiong ie tungoal kaping. Me kin mahsanih, I men Kalahngan en kupwur kan, sansal.